Ya Obebo, rituko ria rero kobwaterana nabarai bande nigo ara gose nigo abara ase ogosira chikanisa chi'ebunge ya Bomachoge naboigo ebunge ya Bobasi erio koenekia buna ring'ana ri'Omonene nkogenderera rire. Ase omosangererekano oye y'ekanisa nigo bagikirie ebikorwa bi'ogosambwa gwe chisukuru ebiabeire bikoenekigwa ase amatuko aya iga. Nigo baboria abaibori gokwanera abana babo ase chingaki echio, boigo abanainchi baborigwa kobwaterana amo namagenderero aria agenderete gokorekana ase chinsemo aa, naboigo kobwatesia omogabana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati ase oborai bogocha. Amasabo torabeke amanene, inche banto aba igo babere chimusuro ching'ao, lakini inche inche nasabire ase Yeso ng'a Yeso Namochire goetera ake, baria motoraete buna bare mogwesacha, Nyasae ababeke omorente abanto abaya, ere buya gose ere bobe. Ekiagera ense yakorire ki? Yaerire. Abana kumi na sita bagasiria obogima bwabo ase enchera eyio etarenge otatake omwana ogasire boigo. Naroche ekero barenge gokora emisa, abaibori bagoechanda sana. Nkeboria ng'a kiagera omwana onde bwensi agende esukuru achie gosamba esukuru. Gekogera egento togotiga abana baito botambe nkeri ng'a Tari kera omonto onyorete A ng'a nere ocha gokinyara gochia motwe. Abande mbaro nabo bakonyora A, onde anyore B, onde anyore C, onde anyore D, naende bado obogima bwabo bogenderere buya. Abana baria mwensi mwatebirigwe motige gosamba chisukuru kindly stop it because bono ngosibu bare echela babere ororo maisha yote sababu wameua eh, na huwezi kuwa ati wewe ni mtoto unachoma mtoto mwingine wacha ufungwe Ukae pale ujue tabia ama namna gani? Serikali ya Kenya ntati koboria ababunge barose richiko ritindi zaidi omonto onde bwensi omwana ogore omwana naki ekero kegotegera abanto abanene onye koroche ng'a egento eke ogokora gose abarimu bagoteba egento gete mbuya osabe ribaga ogende nonya ningochi kobera na omoibori buna Gochaka iga Father ateba ng'a tingobaa bokima. Kwa hivyo tunawaombea muombea nchi yetu na watoto wetu ase eng'encho Father motabaeti endagera bono ngosanga bare chinyomba ka bono yabeire bobe tiga tosaberwe Father abasiarere amache barore ebinto bionsi boronge. Nare gokini baria mogocha koreta abana mbuya more kera amabere simba okorire ki? Orentire. Kora omonto onywete amabere obongo bwaye nabo bokoba buya, igo amabere rende kora buna mbwange abana banywe ki? Abe. Naende rora ngwateba ng'a ne chibasari chiakorire ki? Chiarure. Ebiragita biarure. Buna bono ase nkogenda Nyaribari seito aria, ebiragita nkare koira aroro ebinge bike bono maragoba, mambia bogokibia ase egasi kwa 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 chipara chirabe, ense erabe. Ababisa bato bagocha korwa korwa magega abande bakoga shi bishi. Enchera tekoreti ki? Teiyo. Buna bono, onye simba orente ebiragita bikorema chipaara, eki negento oroche terasima okore ki? Otebigwe. Onye abana bakonywa amabere esukuru, eki negento aye omonyene okoigwa naende kwarorire aba abakenkunyu bare ororo. Onye ekeene ebasari tiyarenge ororo y'ogosomia abana, naende yatokire aroro, eki negento aye buna omong'ina, gose omogaka, gose mama Mokatoliki, moroche ekeene namaiso aino ng'a ebinto ebi ngokorekana bire. Mogatobekera chibesa, ebaara eye negenderete kobekwa omoro, next week nkoera ere mpaka emenwa. Na inche riria ngocha iga iga naetogia ng'a nkorosire ebara, nabo nkoenda iga nachia goaka amagoti ng'a Your Excellency, abanto baria bainani baumire. Mbuya mono Your Excellency ase okong'anchera na omogabana oito omosike Simba Arati, Epaara eye erosigu.